Okay. This is 100 lira. Thank you very much. You're welcome. Böyle ufak dedoklar falan mı? Yarım ekmeğin içine tavuk kadar yaparım. Döneri küçük koy. 10 lira. İçine de ekmeğin altına. Şimdi ekmek güzel. Evet, bir yarım yapıyorsun, içine alıyorsun 10 liralık, turşu bu. İçine alıyorum, bir yarım içine alıyorum, turşu bu. Turşu domates koy. Ekmeğin içine al. 10 lira. 13 lira. Evet. Evet. Hayır, 2 günün 2 lira aslında. Evet. Ondan sonra bir yarım yap. İki yarım abi. İki yarım. Ketçap koyarsa iyi olur abi. Buyur abi. Tamam buradan alıp geçiyoruz abi. Şey yapmıyoruz abi. Bizde garson yok. Tamam. Buraya geleceksin, parasını vereceksin, işçiye alacaksın. Eyvallah, eyvallah. Yes. Bir yarım değil mi? İki yarım abi. İki yarım söyledik ama. Tamam. Hadi. Bir tane bana pilav üstü 1000 lira al. Kardeşim. Yes. This is mine. Dürümüm hazır abi. Yes. One luban. One luban. Dürümüm hazır abi. Paket mi buradan abi? Yok. One. 2 yarım paket One. mi abi? That's it. Aynen. Başka? Okay. How much? Total Total. 38. Oh, you show me. One second. Okay. Thank you. This is 100 lira. Thank you very much. Thank you very much. Thank you kardeşim. Ben bilmiyorum abi. Yes. Oh, my yora man. Abi ayranı koy. Ayranı da koy. Okay. Thank you very much. Ben ekmek koyuyorum, ayran koyuyorum. Ben ayrancı abi. Afiyet olsun. Thank you brother. Thank you. Eyvallah. Eyvallah, afiyet olsun. Allah razı olsun. Şunu şuraya koyayım böyle. Allah razı olsun. Afiyet olsun abi. Cümlemize. Evet, hep Ey maşallah. Abi bir tane Ey ayran maşallah. alabilir miyim?